Wel, dwi'n falch iawn o groesawu Dr Rhiannon Marks, uwchdarlithydd yn Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Caerdydd aton ni wythnos yma. A mae llenyddiaeth gyfoes, yn enwedig llenyddiaeth gan fenywod, yn un o brif ddiddordebau ymchwil Rhiannon. A da ni mewn dwylo da iawn i gael sesiwn adolygu ar y gerdd Sul y Mamau yn Greenham heddiw yma, gan mae gwaith Menna Elfyn oedd testun ymchwil doethuriaeth Rhiannon, ac hefyd dyma oedd y sail ar gyfer ei chyfrol gyntaf hi nath ei gyhoeddi nôl yn 2013, sef Pegallwn Miliniwn Lythyr. Wel, yn anffodus, mae'r byd mewn stad pryderus a thywyll iawn ar hyn o bryd, ac mae'r gerdd yma yn addas iawn i'w thrafod wrth gwrs, a mi fydd y sesiwn yma yn adolygu cerdd bwysig Menna Elfyn, ond hefyd yn taro golwg ar y ffordd y mae celfyddyd yn gallu lledaenu neges o heddwch mewn cyfnod rhyfelgar. Wel, diolch o galon i ti am y cyflwyniad yna, a diolch yn fawr am y croeso hefyd i ddod yma i drafod Sul y Mamau yn Greenham gan Menna Elfyn, sy'n gerdd amserol iawn, dwi'n credu, wrth i ni wynebu bob math o heriau yn y byd ar hyn o bryd. Mae'n bwysig bod ni'n cofio am y brwydrau yma sydd wedi digwydd ar hyd y degawdau, dweud y gwir, wrth i ni bryderu am arfer niwclear yn achos y gerdd yma dan sylw, a mae hynny'n amserol iawn i ni yma heddi hefyd. Felly, edrych ar y gerdd yma fydda i gyda chi heddi, sef Sul y Mamau yn Greenham 1984. Ac o ran amcanion y sesiwn, y prif bethau y bydda i'n ei gwneud fydd sôn ychydig bach wrthych chi am Menna Elfyn, a hefyd wedyn sôn am y gerdd benodol hon, sef Sul y Mamau yn Greenham, a'r math o bethau gallwn ni chwilio amdanyn ni wrth i ni ddod at y gerdd, felly themau yn amlwg sy'n codi, ond hefyd crefft yr awdur a'r math o bethau y gallech chi i crybwyll yn eich atebion. Felly y syniad yma i ddechrau te, beth yw bardd? Wel, pan dyn ni'n meddwl am fardd, mae'n sicr yn y gorffennol pan oedd pobl yn meddwl am fardd, yn aml o'n nhw'n meddwl am ddyn oedd yn ysgrifennu, rhywun oedd falle yn cael rhyw awen o rywle ac yn cyfansoddi, yn rhoi meddyliau cyfrin nhw ar bapur. Ond yr hyn mae Menna Elfyn yn ei wneud yw'r herio'r syniad yma o'r bardd fel rhywun sy'n isten i stydu yn aros am yr awen. Felly lle mae'n dweud fel hyn, am ddynion oedd falle'n dweud, wel, aros di adre i sgwennu, ond beth mae'n dweud yw, pam yn mynd pawb fy nghau mewn stafell i chwilio camffor yr hyn a alwodd dynion yn awen. Ddaw hi ddim run ffordd i ferch. Felly fanna mae hi'n dweud, wel, y dynion yma sydd wedi bod yn eistedd i studies, y beirdd mawr yma'n chwilio am ysbrydoliaeth, wel na, dwi ddim yn dod rhan ffordd i ferch. Dyna mae Menna Elfyn yn ei bwysleisio. Ac wrth gwrs, yn ei gwaith hi, fe nath Menna Elfyn lot i ddod â lleisiau merched, lleisiau menywod i'r amlwg yn y traddodiad llenyddol, oedd fel arall yn traddodiad eitha gwrywaidd mewn gwirionedd. Felly, yn y gerdd yma hefyd, dyn ni'n cael hi'n siarad fel merch ac yn dweud na, mae'n bydolwg i fel merch yn wahanol i ddynion eraill. Ac nid mewn stafell ydw i'n chwilio am awen, na, dwi'n chwilio yn y byd o'n gwmpas i am yr awen. A dyna, mewn gwirionedd, ni'n gweld yn y gerdd Sul y Mamau, mae'n ymateb i sefyllfa wleidyddol yr oes oedd ohoni. Nid aros yn ei stydu mai, ond mynd allan yna ac yn ymateb i'r hyn sy'n digwydd, yr hyn sy'n wir yn ei thryblu hi fel bardd. Felly, os ewn ni at y sleid nesaf wedyn, lle mae'n sôn mewn cerdd, a dweud y gwir, y rhifau yma, rhif 257863, oedd ei rhif hi pan gath hi gwneud yn garcharor. Felly fe fuodd hi yn y carchar am gyfnod, a hynny oherwydd iddi fod yn protestio yn enw Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. A beth mae'n dweud yn y gerdd yma yw bod hi yno yn achos y genedl, hynny yw gath i harestio am ei hymwneud hi ag achos yr iaith Gymraeg. Ond wrth fod yna, fe ddoth hi'n ymwybodol o achosion eraill oedd yn bwysig meddwl amdanyn nhw a gweithredu o'i hachos nhw. A beth oedd hi'n dweud yn y gerdd yw, rwyf yma dros achos
ond des o hyd i achosion newydd. Ac i fi mae hynny'n crynhoi gweledigaeth Menna Elfyn, oherwydd mae ei hymwneud gwleidyddol hi, y ffordd mae hi'n ymdrin â phethau gwleidyddol, achosion gwleidyddol, yn dechrau o'i hymwneud hi ar iaith Gymraeg, y genedl, ac wedyn o hynny mlaen mae'n dod yn ymwybodol o'r heriau sy'n wynebu'r ferch yn y gymdeithas, ond hefyd materion yn ymwneud â heddwch. A falle bod ni'n gweld y ddwy elfen, y ferch a heddychiaeth, yn dod i'r amlwg yn y gerdd yma heddi. A'r hyn dwi'n credu ni'n gweld yn ei gwaith hi yw i bod hi'n canu yn erbyn anghyfiawnder. Hynny yw yn Saesneg injustice, yndyfe. Mae hi yn canu, mae yna sawl agwedd ar ei gwaith hi fel bardd. Felly mae hi'n fardd amlweddog. Mae yna sawl gwedd ar ei gwaith hi fel bardd. Felly a genedlaetholwraig, yr un sy'n protestio mwyn cael hawliau i'r iaith Gymraeg. Yr heddychraig wedyn, ni'n gweld yn y gerdd hon, sef hon sy'n dymuno yn bod ni'n byw mewn byd heddychlon. Ac wedyn y ffeminydd sydd eisiau sicrhau bod hawliau cyfartal gan bobl o bob rhyw, beth bynnag fwy rhyw nhw, ond yn sicr yn gweld bod llais y ferch yn haeddu cael ei glywed. Agwedd arall wedyn ar ei gwaith hi fel bardd yw ei llais hi fel mam. Hynny yw, mae'n canu yn aml fel mam yn ei gwaith hi. Ac mae hynny yn dod â dimensiwn arall i'w gwaith hi fel bardd. Ac yn achos y gerdd dan sylw mae hi wrth gwrs yn fam erbyn bod hi'n sgwennu'r gerdd yma, Sul y Mamau yn Greenham. Felly mae'n gweld y byd ydy fel cenedlaetholwraig, fel heddychwraig, fel ffeminydd, ond hefyd fel mam. Ac i fi mae'r holl agweddau yma yn ei gwaith hi yn dod at ei gilydd yn aml iawn. Weithiau mae yna rai elfennau'n fwy amlwg na'r lleill. Enghraifft falle yn y gerdd yma dan sylw, falle byddwn ni'n meddwl mwy am llais y fam, yr heddychwraig a'r ffeminydd o bosib. Felly, beth am fynd ati te i ddadansoddi'r gerdd yma gyda'n gilydd? Wel, dwi'n cynnig 3 cham, felly gobeithio bydd y camau yma'n helpu chi wrth i chi fynd ati i ateb ar y gerdd yma yn yr arholiad. Felly, cam 1. Dyma'r man cychwyn. Felly, pan ydych chi darllen cerdd, yn amlwg i chi'n edrych drosti ac yn ceisio meddwl i ddechrau, beth yw pwnc canolog y gerdd yma? A dyma rai cwestiynau y gallech chi i gofyn. Felly, falle byddwch chi eisiau meddwl i ddechrau am beth mae'r testun yn sôn. Beth yn union sy'n cael ei ddisgrifio yma? Meddwl wedyn, falle, oes yna ddelwedd, oes yna wrthrych, neu oes yna olygfa ganolog yn y darn yma? Ac hefyd, oes modd crynhoi pwnc y gerdd mewn un frawddeg? Felly dyma'r man cychwyn. Man cychwyn adnabod pwnc y gerdd i ddechrau. A cheisio meddwl, ydych chi'n gallu crynhoi y pwnc mewn un frawddeg? Felly dewch i ni atgoffa'n hunain te o'r gerdd. A os dechreuwn ni ar teitl i ddechrau wrth gwrs, fel Sul y Mamau yn Greenham. Felly cofiwch nawr, mae Sul y Mamau yn dod fyny cyn bo hir, felly i ni'n ymwneud â chyfnod y Gwanwyn, yndyn ni, mae Sul y Mamau fel arfer yn digwydd ym mis Mawrth. Mae'n gyfnod o ddiolch am ein mamau ni a'r hyn maen nhw wedi wneud drosto ni, ac i ddathlu y berthynas arbennig mae rhyngon ni a'n mamau. Mae hefyd wrth gwrs yn gallu bod yn achlysur trist hefyd wrth i ni gofio am ein mamau, falle sydd ddim gyda ni hefyd. Felly mae'r Sul y Mamau yn ddiwrnod sy'n llawn emosiwn ar sawl agwedd. Ac mae yna rhywbeth bron yn dwysau y diwrnod yma yn y gerdd. Os ydych chi'n meddwl mai Sul y Mamau mae'r bobl ma'n ei dreulio yn Greenham, hynny yw falle bod nhw ddim gyda'u plant ar yr achlysur yma. Ond mae'r ffaith bod y merched yma yn credu gymaint yn eu hachos nhw. Hynny yw, dyn nhw ddim eisiau gweld rhyfel niwclear, dyn nhw ddim eisiau gweld diwedd y ddynoliaeth. Maen nhw'n fodlon rhoi'r achos yma gyntaf, achos bod nhw wir yn teimlo mae hyn sy'n bwysig. Hynny yw, trwy fynd yna i brotestio am heddychiaeth, maen nhw'n gobeithio am ddyfodol gwell i'w plant nhw. Felly, i fi, mae'r ffaith bod hyn yn digwydd ar Sul y Mamau, falle'n dwysau mor bwysig yw'r achos yma i'r mamau dan sylw. Felly, gadewch i ni atgoffa'n hunain te o'r gerdd. Dwi'n credu bod gen i sleid sy'n
rhoi rhannau o'r gerdd, felly dyna'r rhan gyntaf, wedyn symudwn ni mlaen at yr ail rhan. Felly falle bod chi'n hen gyfarwydd ar gerdd yma, falle bod chi wedi astudio hi droion yn barod, ond os na, na i jyst darllen drwyddi'n sydyn i ni atgoffa'n hunain o'r geiriau. Felly Sul y Mamau yn Greenham, cerdd hir o allgaredd yw, bwrw eira a dynion glas a gwyrdd, brwydro yn erbyn y symbylau, a chwaeroliaeth yn chwarae a thân, yn creu anheddau o bren a blancedi. Ac o'n blaen, y ffens. Hon yw'r ffordd newydd, y cynfyd a'r creu, a'n dwylo ar wifren yn ei thyneru, chwarae tŷ bach mewn cylch. Sgwrsio a chanu, creu a chrio, cadw tŷ di do. Saffrwm yn codi, cennin Pedr o Gymru'n blodeio o dan draed, sgarmesoedd ganol nos, eiddo yn sarn. Cychwyn eto fori, mwyn cyrraedd, codi calon. Cerdd a allai fynd ymlaen drwy'n bywyd ydy hon, a wnaeth neb mo'i sgwennu, perthyn i bawb wna, fel y comin ar erchwyn y di-dangnef yn Greenham. Felly diolch am ddangos y gerdd yna. A dyma cwpl o luniau i chi nawr o Greenham ei hun. A dwi ddim yn mynd i ddangos y fideo heddi, ond ewch ar YouTube a mae yna fideos gwych o brofiadau pobl yn Greenham, a maen nhw wir yn dod â naws y frwydr yma, y brotest yma yn fyw. Felly wir, ewch chi chwilio ar YouTube a chwiliwch am Common Greenham yn Saesneg, Greenham Common. A mae yna lot o bethau yna sy'n wirioneddol yn bwerus ac yn dod ar ymgyrch yma yn fyw i chi fel rhai sy'n astudio'r gwaith yma. Ac os edrychwch chi fan hyn, ni'n gweld y merched yma, hyn sy'n taro chi falle yn y llun, yw'r ffens yn y cefndir, ynddo? A mae sôn am y ffens yn y gerdd yn does. A'r ffens, ac yna weiren bigog sy'n fynd o gwmpas dop y ffens wedyn, yn cadw'r menywod yma allan o'r lle oedden nhw'n cadw yr arfe yma wrth gwrs, ynde. Felly mae'n cadw nhw allan o'r safle milwrol. Ac mae nhw wedyn yr ochr yma i'r ffens, fel petai nhw gyd yn uno i breichiau, yn dangos y chwaeroliaeth yma, ynde. Mae Menna'n sôn amdani yn y gerdd, bod pawb ynghyd, bod pawb yna yn enw heddwch. Ac mae'r llun bron fel y gerdd ei hun hefyd, yn trafod y ddeuoliaeth yna yn does. Hynny yw, mae'r gerdd yn trafod yr hyn sy'n digwydd ochr y merched i'r ffens, ac wedyn yr ochr arall, mae gyda chi'r safle milwrol yma, lle mae'r dynion yn gyfrifol am yr arfe yma. Ac wedyn y llun trawiadol yma, mae hwn yn torri'n nghalon i bron wrth edrych arno fe. Chibod, y plant bach yma yn eu coets fanna, yndyn nhw, ac yn yr arwydd yna, when I grow up, I want to be alive. A mae hwnna wir yn eitha pwerus, dwi'n credu, yn eich sylweddoli mor beryglus fydde rhyfel niwclear mewn gwirionedd. Felly, mae'r menywod yma yna yn enw heddwch, yn enw ceisio am ddiffyn dyfodol i plant nhw. Felly mae yna lot fawr o luniau pwerus ynghylch Greenham, a falle'n rhoi ryw ddimensiwn arall i ni ar y gerdd hon gan Menna Elfyn. Felly, petai'n rhaid i fi ofyn i chi cerdd am beth yw hon. Yr hyn hoffen i chi wneud yw nodi hynny yn y bwlch sgwrs. Felly dwi wedi nodi Mentimeter fyna. Peidiwch am mynd i'r wefan hon heddi ar hyn o bryd, achos problemau technolegol sydd gyda ni. Ond os newch chi nodi yn y bwlch sgwrs, os gwelwch yn dda, cerdd am beth yw hon, dych chi'n meddwl? So rhaid chi grynhoi y gerdd mewn i gwbl o eiriau. Dewyswch ryw 3 gair os ydych chi eisiau. Cerdd am beth yw Sul y Mamau yn Greenham yn eich barn chi. Felly os newch chi nodi yn y bwlch sgwrs a wedyn na i ymateb i unrhyw sylwadau sy'n codi, os gwelwch yna. Gair neu ddau yn dweud cerdd am beth yw i. Felly beth yw'r geiriau allweddol? Beth yw'r pethau sy'n wir yn codi yn fan hyn? Yn siŵr bod chi'n, dyma ni, dyn ni'n cael rhaid dod trwodd yma. Gwych, ia, chwaeroliaeth. Felly, wrth gwrs, mae'r merched sydd yma yn y digwyddiad yma, yn y brotest yma, a'r syniad o'r chwiorydd yma gyda'i gilydd yno yn enw
heddwch yn sicr. Ac yna, mae'r sylw yna am y gwahaniaeth rhwng rhyfel a heddwch. Dyna yw'r gerdd yn syml iawn, ynde? Y gwahaniaeth rhwng heddwch a rhyfel, a'r cyferbyniad y rhyngddyn nhw. Gwych. Mae yna sylw arall wedyn, cerdd am gryfder menywod, yn sicr, a'r chwaeroliaeth sy'n bodoli rhyngddynt wrth drafod pwnc dwys yn ystod adeg difrifol a phryderus. Dwi'n cytuno'n llwyr. Y chwaeroliaeth na'r merched yn dod ynghyd. Ac yn sicr cyfnod difrifol a phryderus. Felly dyna ni, mae yna ddau grynodeb da iawn fyna o'r hyn yw'r gerdd. A dyna'r cam cychwyn, dyna'r cam cynta, adnabod cerdd am beth yw hi, a cheisio crynhoi hynny mewn I frawddeg. Mae hwnna wedyn yn eich rhyddhau chi wedyn I fynd I drafod rhai pethau'n fanylach wrth i'ch ateb chi fynd yn ei flaen. A mae dyn ni sylw arall wedyn yn y chat fyna, oes, cerdd sy'n pendilio rhwng gobaith ac anobaith. Gwych, cytuno'n llwyr eto gyda hynny. A dyna, mae'r ffin yna dwi'n credu rhwng y gobaith bod nhw'n mynd I lwyddo yn eu protest, a'r anobaith ynglyn â, diwedd y byd a deud y gwir, yn ffin denau iawn, iawn, iawn. Felly mae'n gerdd sy'n pendilio rhwng gobaith ac anobaith. Diolch yn fawr iawn I chi am gyfrannu yn y sgwrs, mae hynny'n lot o help I fi. Felly dyna sydd gyda ni. So, meddyliwch I ddechrau te, pan ydych chi'n dod at gerdd, crynhoi hi'n sydyn, cerdd am beth yw hi. Yr ail gam wedyn te, os ewn ni at y sleid nesaf, yw edrych ychydig bach o dan yr wyneb. A un peth defnyddiol dwi'n ffeindio wrth ddod at gerdd neu at unrhyw destun llenyddol, yw chwilio am densiwn. Ac yn aml iawn, bron yn ddieithriad mewn darn o lenyddiaeth, mae yna rhyw densiwn, mae yna rhywbeth sydd yn cyferbynnu neu mae yna rhyw newid neu rhyw ddatblygiad. Ac mae chwilio am y tensiwn yma yn gallu bod o help I chi wrth I chi ddadansoddi'r gerdd. Ac mae yna air o gyngor fan hyn gan ddyn o'r enw John Peck sydd wedi sgwennu llyfr am how to study a poet. A yr hyn mae e'n ddweud yw hyn. The thing to do is to look for a contrast or opposition in the poem. A contrast which is at the heart of it and informs the whole poem. Felly os chwiliwch chi yn ofalus mewn cerdd am y tensiwn, am yr elfen yma o gyferbynnu, yn aml iawn bydd hynny'n eich rhyddhau chi I archwilio'r gerdd ymhellach. Mae hynny'n agor bob math o bethau wedyn fel y themau. Ac felly mi allwch chi chwilio o'r boed o ran y cynnwys, o ran y geiriau, yr arddull neu'r syniadaeth yna, pa bethau mewn gwirionedd sydd yn cyfrannu at y tensiwn. Felly, yn y sleid nesaf, mae gen I gopi o ran gynta'r gerdd. A beth dwi eisiau chi wneud yw chwilio, os gwelwch yn dda, am enghraifft o densiwn. A os newch chi nodi fe'n y blwch sgwrs, bydde hynny yn gres. Felly, tensiwn, dau beth sydd falle'n cyferbynnu ei gilydd, boed o ran y geiriau neu o ran y syniadau. Felly, os chwiliwch chi am y tensiwn, dyna yw cam 2 y broses ddehongli. Felly, os newch chi os gwelwch yn dda, chwilio am enghraifft o densiwn yn y pennill cyntaf yma, ac wedyn nodi yr enghraifft yn y blwch sgwrs. Felly, tra bod ni'n aros am eich ymatebion chi, na I ddarllen y rhan yma te. Cerdd hir o allgaredd yw bwrw eira a dynion glas a gwyrdd, brwydro yn erbyn y symbylau a chwaeroliaeth yn chwarae a thân, yn creu anheddau o brennau a blancedi. Felly rhai o'r geiriau sy'n neidio allan o bosib yw allgaredd ynde. Felly y weithred yma o wneud rhywbeth mwyn rhywun arall yw allgaredd. Ac wedyn mae gyda ni'r sôn am y dynion glas a gwyrdd, sydd falle neu ni feddwl am y dynion glas yr heddlu, y dynion gwyrdd wedyn y milwyr. A'r chwaeroliaeth, y bobl sydd wedi dod ynghyd I brotestio, yn chwarae a thân.
dywediad yna chydig bach yn amwys fyna, dydy, achos chwarae a thân, mae'n rhywbeth eitha risgi i wneud weithiau, ynddo? Mae'n rhywbeth eitha peryglus i wneud. Felly ond hefyd mae'r syniad yma ohonyn nhw'n dod ynghyd i gadw'n gynnes hefyd, achos maen nhw'n llythrenol y tu allan yn byw yn y cyfnod yma, mewn gwersyll heddwch. Felly maen nhw'n llythrenol yn chwarae a thân hefyd. Ac wedyn creu anheddau, yn creu llefydd i fyw ynddyn nhw o brennau a blancedi. Felly, oes na unrhyw enghreifftiau o densiwn, dych chi'n credu? Ble mae'r tensiwn yn y pennill yma? Gwych, mae yna sylw wedi dod trwyddo fan hyn. Diolch yn fawr iawn am y sylw yma. Felly bod y chwaeroliaeth yn chwarae a thân, heddwch yn creu dinistyr. Felly mae yna gyferbyniad fyna yn does yn sicr rhwng oes y syniad mae'r chwaeroliaeth, bobl ynghyd ac maen nhw'n brwydro yn erbyn bobl sydd eisiau creu dinistyr. Ac wedyn, sylw arall wedyn, bron a bod pob trosiad yn bethau anisgwyl o bosib, pob un yn creu tensiwn, yn enwedig chwaeroliaeth yn chwarae a thân. Dwi'n cytuno, mae yna yn sicr y dyfyniad yna chwaeroliaeth yn chwarae a thân. Mae hwnna'n crynhoi chydig bach o'r tensiwn sydd yn y gerdd yma. Da iawn, felly diolch yn fawr am y sylwadau yna. Os oes yna rhywbeth arall croeso i bobl nodi yn y blwch sgwrs wrth i mi fynd yn fy mlaen. Ond os na i sôn chydig bach am y tensiwn o'n i'n gweld yn y rhan gyntaf yma. A dwi wedi uwcholeuo yn felyn fanna falle y rhannau dwi'n gweld fel tensiwn. Felly, yr tensiwn rhwng y rhywiau efalle yn densiwn amlwg, rhwng y milwyr a'r heddlu ar y naill llaw sy'n ddynion, a'r menywod wedyn sydd yno yn protestio, yn heddychlon. Ac felly mae yna rhyw wahaniaeth rôl yn does. Mae'r dynion a'r heddlu'n dod i gynrychioli grym a phŵer, a'r menywod wedyn sydd efallai yn cynrychioli rhyw dynerwch yna yn protestio yn heddychlon. Ac mae hyn i gyd yn dangos y tensiwn yna, fel o'n i'n sôn yn gynharach, rhwng rhyfel a heddychiaeth. Felly os symudwn ni mlaen, mae yna ddarn arall gen i lle gallwn ni chwilio am gyferbyniad am ddau beth sydd yn wahanol i'w gilydd falle sy'n dod ynghyd yn y gerdd. Felly yn y darn yma, i ni'n cael rhyw gip ar y gwersyll heddwch. Felly dyma ni, a'n dwylo ar wifren yn ei thyneru, chwarae tŷ bach mewn cylch, sgwrsio a chanu, creu a chrio, cadw tŷ di do. Felly os yna ryw enghreifftiau o gyferbyniad yn fanna, ydych chi'n gallu meddwl amdanyn nhw? Os oes nodwch nhw yn y blwch sgwrs, os gwelwch yn dda. Ac wrth i chi hel eich meddyliau, na i sôn chydig bach am y geiriau yma te. Felly, yn dwylo ar wifren. Fel sonies i ynghynt, mae'r wifren yn gwahanu'r menywod oddi wrth y dynion a'r gwersyll milwrol. A'r wifren bigog wedyn, wrth gwrs, rhwng y ddwy garfan yma. Ond, mae gwifren fel arfer yn reit galed, yn bigog hefyd, ac yn anfwriadol er mwyn cadw bobl allan, yn dydi. Ond fan hyn mae'r menywod yn ei thyneru, felly'n dod ag elfen o dynerwch i rhywbeth sydd fel arall, yn ei cadw nhw allan. Ac wedyn chwarae tŷ bach mewn cylch. Felly bron bod nhw'n ôl fel plant yn creu, pan ydych chi'n blant weithio, ydych chi'n creu den yn dych chi gyda, a mae gyda chi falle gwpanau a ydych chi'n esgus cael te ac yn y blaen. Felly mae bron bod chi'n gweld rhyw elfen o hynny, rhyw chwarae tŷ bach mewn cylch bod nhw yna. Ond mae'n rhywbeth eitha diniwed falle hefyd am sefyllfa'r menywod yma, o gymharu a rhywbeth reit sinister dwi'n credu i'r gwersyll yma sy'n cadw'r arfen niwclear. Felly unrhyw gyferbyniadau, unrhyw beth yn dod trwodd fanna te, i chi'n gallu meddwl amdano fe. Grêt, lot o bethau yn dod trwodd. Cyferbyniad rhwng y milwyr, yr arfe
a heddwch y menywod. Ie, dwi'n cytuno'n llwyr. A'r syniad o'r wifren rhyngddynt yn dwysau hynny, dwi'n credu. Ac wedyn sylw arall, a'n dwylo ar wifren yn ei thyneru. Ie, mae hwnna'n gyferbyniad bwysig fyna dwi'n credu, ac yn dangos dwy ochr yr achos yn y gerdd. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr i chi am ymateb yn y blwch. Mae'n grêt clywed eich ymateb chi. Mae un arall yn dod. Ti di do. Ie, dwi'n cytuno. Mae'n rhywbeth diddorol am y ti di do. Mae'n does, achos wrth gwrs ydych chi'n disgwyl fod to ar di. Ond yn yr achos mae'r bobl ma'n byw am wythnosau, misoedd hyd yn oed rhai ohonyn nhw mewn gwersyll, lle yn llythrennol does na ddim to ar ei pen. Ond mae yna arwyddocâd pellach i hynny, a wna i sôn am hynny ar y sleid nesaf te, os gwelwch yn dda. Felly, yn dwylo ar wifren, fel o'n i'n dweud, hon sy'n gwahanu'r milwyr, yr arfe a'r menywod, y ffin lythrennol a gweledol hefyd, rhwng rhyfel a heddwch, rhwng grym a thynerwch. Ac i ni hefyd yn cael darlun o wahanol emosiynau, yndyn ni? Felly mae yna gyfosod gwahanol emosiynau. Os i ni'n meddwl am sgwrsio a chanu a creu a chrio. Maen nhw gyd yn emosiynau eitha gwahanol mewn gwirionedd. A y math o bethau cymysg efallai y bydde rhai o'r menywod yma'n teimlo ar wahanol adegau. Chimod, oedd yna obaith oedd, o'n nhw'n gobeithio, o'n nhw'n credu yn eu hachos. Ond hefyd, mae'n siŵr bod yna lot o anobaith hefyd, yn enwedig o ystyried yr trais yn ei herbyn nhw ar brydiau yn ystod y broses. Felly, mae yna anobaith yna hefyd, dwi'n credu, a mae'r cyferbynnu'r gwahanol emosiynau yma wir yn dod â naws y brotest yn fyw i ni, dwi'n credu, fel darllenwyr. Ac wedyn y ti di do, ie, ti heb do yn llythrennol yw'r gwersyll heddwch yma. Ond hefyd, mae'n amrywiad ar linell enwog gan Waldo Williams. Ac yn ei gerdd Pa beth yw dyn, mae'n sôn am gadw tŷ mewn cwmwl tystion. Ac mae'n sôn am y gwerthoedd mewn bywyd, bod pobl yn byw'n gytun, yn cadw tŷ mewn cwmwl tystion. Ac yn y gerdd yna, fel ni'n dweud, pa beth yw dyn, mae'n sôn am bwysigrwydd pobl yn byw yn gytun. Felly mae'n ddiddorol bod na gyfeiriad rhyngdestunol mewn ffordd at waith Waldo. Mae'n adleithio gwaith Waldo mewn ffordd eitha bwriadol, dwi'n credu, yn fan hyn. Achos mae Waldo yn ddylanwad mawr ar Menna Elfyn fel bardd. Felly cofiwch pan dyn ni'n darllen, os yw geiriau yn eich atgoffa chi o destunau eraill, tynnwch nhw fewn i'r drafodaeth. Mae'n cyfoethogi eich ymateb chi. Dwi'n cofio rhywun yn dweud wrtha un tro, mae'r ffordd i ddeall llenyddiaeth yw darllen rhagor o lenyddiaeth. A dwi'n credu os yw cerddi fel petai nhw'n siarad â'i gilydd yna ar bob cyfri, ewch i sôn amdanyn nhw, gwnewch y cymariaethau yna yn eich atebion chi. Iawn, felly mae dyn ni gam 1 a cham 2 wedi gwneud, wel cam 3 sydd ar ôl te, sef ystyried y grefft. Hynny yw pa dechnegau arddull mae'r bardd yn ei defnyddio i danio'n dychymyg ni fel darllenwyr. Felly mae'n siŵr bod chi wedi hen arfer a lot o'r termau yma erbyn hyn, ond cofiwch bod e'n bwysig bod chi'n defnyddio termau beirniadaeth lenyddol. Mae'n dangos eich bod chi yn gwybod eich stwff wedyn, bod chi'n gwybod am beth ydych chi'n sôn. Felly defnyddiwch bethau fel trosiad, delwedd, ailadrodd ac yn y blaen, cyfosod. Mae rhain i gyd yn dermau dylech chi fod yn defnyddio wrth i chi sgwennu am lenyddiaeth. Felly gadewch i ni ystyried te y grefft sydd gan Menna Elfyn mewn un darn o'r gerdd. Felly y darn sydd gen i fan hyn yw saffrwm yn codi, cennin Pedr o Gymru'n blodeio o dan draed, sgarmesoedd ganol nos, eiddo'n sarn, cychwyn eto fori, mwyn cyrraedd, codi calon. Felly os newch chi nodi unwaith eto te, yn y blwch sgwrs, os yna rhywbeth sy'n eich taro chi am grefft y bardd yn y detholiad yma. Ac wrth i chi feddwl, neu rhoi chydig bach o sylweddau.
Felly saffrwm, wrth gwrs yw'r blodyn pertna sy'n dod allan adeg yma'r flwyddyn a dweud y gwir. Maen nhw o gwmpas canol Caerdydd ar hyn o bryd yn bert iawn o flaen yr amgueddfa. Sef crocus ynde, maen nhw lliwia bach gwahanol, ond maen nhw biws fel arfer yn codi. Felly y saffrwm yn codi, cennin Pedr o Gymru, daffodil wrth gwrs, yn blodeuo. A mi oedd y merched yma llawer o'n nhw'n dod o Gymru wedi mynd draw o Gaerdydd ar brotest draw i Greenham. Felly'r cyswllt Cymreig yna hefyd yn bwysig yn fanna. Sgarmesoedd ganol nos, eiddo'n sarn. Eto'n rhoi cip i ni ar faint mor dreisgar oedd bod yn y gwersyll yma o ran ymateb yr heddlu i'r digwyddiad. Cychwyn eto fori, mwyn cyrraedd, codi calon. Diolch i ni gael gweld yn y blwch sgwrs mae cwpl o bethau wedi codi yn fanna. Felly diolch i ni gael gweld. Ie, goferi o bennill i bennill, nid yn unig rhwng y llinellau. Ie, mae hynny'n sicr yn un o'r nodweddion arddull yn dydy. Mae'n symud ar goferi yma'n digwydd, fel dych chi'n dweud, o bennill i bennill, nid yn unig rhwng y llinellau. Ac wedyn mae rhywun yn sôn am yr idiom yma o dan draed ynde. Ac ie, mae honno'n yn idiom dda yn dydy. Dwi'n cofio, o'n i'n cael row weithio pan o'n i'n blentyn os o'n i'n dan draed. Hynny yw, o'n i'n rhywle o'n i ddim fod fel arfer. Ond yn yr achos yma, hynny yw, falle bod y menywod yma mewn ffordd dan draed ar gyfer y milwyr. Hynny yw, maen nhw'n niwsans mewn gwirionedd i'r bobl sydd eisiau rhedeg y gwersyll milwrol. Ond dyna'r pwynt hefyd ynde, maen nhw eisiau bod yn niwsans ynddyn nhw. Maen nhw eisiau bod dan draed fel bod agweddau'n cael ei newid. Felly, ie, yn llythrennol mae'r rhain yn codi o dan draed. Mae'n wanwyn ac maen nhw'n codi, ond hefyd mae'r menywod hefyd o dan draed. Felly mae yna amwysedd yna yn does gyda idiomau fel yna. Gwych, diolch yn fawr i chi. Mae yna ambell beth da iawn fyna o ran crefft y bardd. Felly, os gai'r sleid nesaf te, please, i ni gael sôn am rai o'r pethau hefyd o'n i'n gweld yn y darn yma. Felly blodau'r gwanwyn ynde, fel o'n i'n sôn nawr, maen nhw'n awgrym o obaith yndyn nhw, ond mae'n gyferbyniad llwyr ar trais sy'n achosi anobaith. A dwi'n credu bod hyn yn dwysau y darlun i ni'n gael o naws gyfnewidiol y gwersyll heddwch. Achos meddyliwch chi, oedd y bobl ddim yn gwybod am faint o'n nhw'n mynd, am faint byddai'r brotest yma'n parhau. Ac felly mae yna, chymryd, oedd hi'n chydig bach o roller coaster mewn ffordd, oedd hi'n yn emosiynol, oedd yna amnobaeth, oedd yna obaith, ac rwy'n credu bod yr rhan yma o'r gerdd yn cyfleu y naws gyfnewidiol oedd i'r gwersyll heddwch. Ac wedyn mae gyda chi linellau byrion sy'n darlunio'r digwyddiadau. A bron mae eisiau meddwl am y brotest fel episodau hefyd, achos oedd hi'n brotest hir, ac oedd yna wahanol gyfnodau iddi. Ac felly dyna wrth i ni gael sôn am y digwyddiadau yma, cychwyn eto fori, mwyn cyrraedd, codi calon. Oedd yna bobl yn mynd ac yn dod, ac oedd hi'n un brotest hir mewn ffordd. Felly dyna i fi sy'n cael ei ddarlunio yn fyna. Ond hefyd mae'n swnio chydig bach fel dyddiadur, os meddyliwch chi cychwyn eto fori, mwyn cyrraedd, codi calon. Bron fel petai'r bardd ei hun yn cadw cofnod o'r digwyddiad yma. Ac wedyn os symudwn ni at y sleid nesaf, sef diwedd y gerdd, diweddglo'r gerdd. Cerdd a allai fynd ymlaen drwy'n bywyd ydy hon, a wnaeth neb mo'i sgwennu. Perthyn i bawb hwnna, fel y comin ar erchwyn y didangnef yn Greenham. Ac yn fan hyn, mae yna drosiad yn does wrth i'r bardd weld y brotest yn hermau cerdd. Hynny yw cerdd anysgrifenedig mewn ffordd. A beth mae'n ddweud dwi'n credu yw bod y brotest fel cerdd sy'n perthyn i ni gyd fel dynoliaeth. Mae'n sôn am y comin yn dywi. Mae comin wrth gwrs yn ddarn o dir sy'n perthyn i bawb. Ac i fi, yr hyn mae'n awgrymu yw bod ni gyd fel dynoliaeth, bod ni gyd fel dynol ryw, yn gyfrifol am yn tynged ni a'n hanes ni. A dyw'r hanes na ddim wedi sgwennu eto, felly mae yna gyfrifoldeb arno ni i sicrhau dyfodol gwell i'r ddynoliaeth. Felly, os symudwn ni mlaen te, ar gyfer yr cam ola te, meddyliwch te wrth i chi sgwennu eich ateb chi. Mae yna gymaint o agweddau gwahanol, mae yna gamau gwahanol fel dyn ni wedi trafod yn barod. Ond cofio cysylltu'r grefft gyda'r themau sy'n codi.
Felly meddyliwch am y themau i ddechrau, y blwch oren yn fan'na ynde, ond wedyn dangosiwch sut mae'r grefft yn helpu'r bardd i gyfleu y themau yma. Ac mae yna gyfle i chi ddangos eich sgiliau dadansoddi, felly cofiwch ddyfynnu, cofiwch dynnu ar eich gwybodaeth chi o derminoleg beirniadaeth lenyddol, a dangos i'r arholwr bod chi'n gwybod eich stwff pan mae'n dod i lenyddiaeth. Felly y tri pheth pwysig i fi pan dyn ni'n dod at sgwennu yw dadansoddi y gerdd, dyfynnu o'r gerdd, felly cofiwch bob amser ddefnyddio tystiolaeth, ond hefyd defnyddio'r derminoleg. Felly dyna'r tair dy i chi yn fyna, dadansoddi, dyfynnu, defnyddio derminoleg. A chofiwch mai priodas mewn ffordd yw cerdd rhwng sain a synwyr. Felly, pan ydych chi'n darllen, cofiwch, fel dwedes i, mae llenyddiaeth, darllen mwy wastad yn helpu ni ddeall beth yw llenyddiaeth. Felly cysylltwch y gerdd a thestunau eraill sydd falle'n gyfarwydd i chi. O ran y testunau gosod, falle mae Preseli Waldo Williams yw'r cyswllt amlwg ynde. A chan fod Waldon ddylanwad ar Menna Elfyn, mae'r cysylltiad yna yn un gwerthu i ddilyn, dwi'n credu. Os gofiwn ni yn Preseli, mae'n dweud fel hyn, mae rhaib drwy'r fforest i ffenest, cadw'n y mir rhag y bwystfil, cadw'n y ffynon rhag y baw. Ac i fi mae'r elfen heddychol yna, a'r gwarchod cadw'r ddynoliaeth yma, cadw'r pethau da mewn bywyd, yn rhywbeth sy'n taro tant gyda'r gerdd yma Sul y Mamau yn Greenham. A wedyn, os ych chi eisiau mynd i ddarllen chydig bach mwy am Greenham, mae yna destunau Cymraeg amrywiol i gael, dwi'n meddwl enghraifft am nofel Meg Ellis, Cyn Dawr Geia, ac wedyn lot o gerddi eraill gan Menna Elfyn am Greenham. Felly mae yna restr bach ohonyn nhw yn fanna os ydych chi eisiau gwneud chydig o waith ymchwil eich hunain. Ond rhywbeth pwysig arall sy'n werth i wneud yw meddwl am ddehongliadau pobl eraill o'r testun. Ac os ewn ni at y sleid nesaf, neu sôn chydig bach mwy am hyn. Felly, yn ddiweddar, wel na nid yn ddiweddar, rhai blynyddoedd yn ôl bellach, nes i sgwennu llyfr am waith Menna Elfyn. A nes i sôn fel hyn amdani. Gellir casglu ei bod yn fardd sy'n ymboeni ynghylch achosion gwleidyddol yn ymwneud â Chymru a'r Gymraeg, hawliau merched, heddwch a rhyfel a gorthrwm ar sail hil. Felly, os yw hwnna'n helpu chi, yw gynnwys yn eich ateb chi bod chi'n gallu sôn am ddehongliad rhywun arall, yna defnyddiwch ar bob cyfri. Ond dyfyniad arall dwi'n credu sy'n helpu, yr hyn mae Katie Gramitsh wedi ddweud am Menna, yw ei bod hi'n fardd engagé, felly term Ffrangeg posh i chi fyna i ddefnyddio, sef bod hi'n fardd sydd yn engaged fel petai yn Saesneg ynde. Mae'n effro'n wleidyddol i'r byd o'i chwmpas hi. Ac felly yn ymwneud â'r byd o'i chwmpas hi yn ei gwaith hi. A dwi'n credu bod ni'n gweld hynny yn y gerdd yma. Hynny yw, mae'n fardd engagé, mae'n ymdrin â mater sy'n wirioneddol yn bwysig iddi a rhywbeth mae'n pryderu amdano fe, ond hefyd rhywbeth sy'n bwysig iawn i'r byd hefyd. Felly, cyn gorffen, yr hyn lecyn ni wneud yw dangos llun i chi o lun enwog gan Picasso. A wrth gwrs, dim byd yn stopo chi gyfeirio darnau celf hefyd wrth gwrs yn eich atebion chi. Achos yn y pen draw, dyna yw celfyddyd ynde, boed yn lun neu'n gerdd. Mae'n ymateb artist i ryw ddigwyddiad neu rhywbeth penodol mewn hanes. Ac yn yr achos yma, Guernica. Llun adynodd yr artist Pablo Picasso nôl yn 1937, ac mae'n un o luniau enwoca Picasso mewn gwirionedd, ond hefyd erbyn hyn wedi dod yn symbol yn un o'r darnau mwyaf pwerus o gelfyddyd gwrthryfel yn hoes ni. A'r hyn sydd gyda chi, dwi digwydd bod i bod yn ffodus i weld y llun, ond mae'n wirioneddol erchyll hefyd. Hynny yw, yr hyn oedd e'n ceisio gyfleu oedd dinistr rhyfel. Felly mae yna fenywod yn sgrechen, plentyn wedi marw, milwr wedi marw, a hyn i gyd er mwyn pwysleisio mor ddiniwed oedd y menywod a'r plant pan fomiwyd tre Guernica yng Ngwlad y Basg. Felly mae'n gelfyddyd yn art gwrthryfel. Yr artist yn codi ei lais
yn erbyn anghyfiawnder. Ac fi'n credu yn yr oes i ni'n byw ynddi, falle'r hyn welwn ni yw bod celfyddyd yn mynd i fod yn bwysicach nag erioed fel ffordd o godi llais yn erbyn rhai pethau erchyll sy'n digwydd yn ein cyfnod ni. Felly fel y llun yma gan Picasso, mae cerdd Menna hefyd dwi'n credu yn ddarn o gelfyddyd yn enw heddwch, sydd hefyd yn brotest yn erbyn rhyfel a ei effeithiau dinistriol. Ac wedi sgwennu mewn cyfnod, fel chi'n gwybod, o ofn arfer niwclear, yr ofn y galle rhyfel niwclear, dinistrio, dynoliaeth. Felly mewn ffordd mae'n gerdd sydd yn fwy perthnasol nag erioed mewn gwirionedd. A'r neges heddwch yna, gobeithio y byddwch chi'n teimlo sy'n bwysig. Felly, i gloi te, pan i chi yn yr arholiad neu pan dych chi wrthi yn sgwennu traethawd am lenyddiaeth, meddyliwch am y camau gwahanol yma, a gobeithio bydd rheina'n helpu chi i greu ateb. Felly'r cam cyntaf yna, cyflwyno y darn, sôn yn fras, beth yw'r prif bwnc. Yr ail gam wedyn, chwilio am y tensiwn, a bydd hynny'n allwedd i chi i chwilio am y thema wedyn. Cam 3, cysylltu y grefft a'r themau, a chofio'r 3D pwysig na, dadansoddi a dyfynnu yn fanna. A chofiwch wedyn gymharu gyda thestunau eraill, cam 4. A gobeithio, erbyn cam 5, byddwch chi bron yn barod i orffen eich ateb chi, ac y gallwch chi grynhoi yr hyn i chi'n weld yn y testun, a beth ych chi'n feddwl am y pwnc dan sylw. Felly dyna y cynghorion sydd gen i chi heddi. Gobeithio bod hynny'n rhyw help wrth i chi feddwl am fynd ati nawr i adolygu. Ac os oes unrhyw beth gallai wneud i'ch helpu chi ar y testun yna, dwi'n hapus iawn i chi gysylltu â fi. Felly dwi'n gweithio yn Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd, ac i ni ar y cyfryngau cymdeithasol i gyd, felly croeso i chi'n dilyn ni os ych chi eisiau gwybod rhagor am yr ysgol, neu croeso chi edrych ar ein gwefan ni am wybodaeth bellach. Felly diolch yn fawr i chi a phob lwc i chi yn eich aroliadau.